Miren qué delicia, un rico cóctel de conchas y vamos a empezar por picar este tomate y esta cebolla con un poco de cilantro, amigos míos, y procedemos a abrir estas conchas. Son bastantes y vean ustedes, ya están todas abiertas, amigos. Y vean, esto es una delicia. Ahí le estamos echando el limoncito para que amarre. Ya le habíamos puesto sal, salsa inglesa y aquí la estamos probando, señores. Vean ustedes, esto es una delicia. Cóctel de conchas con tomate, cebolla, cilantro y nada más, pues a disfrutar, amigos.